kardom. Ladak pini neli inut Thai Kroilangso Ram Hanse arong amekar lo. Ladak kedamtang nithom niphli aphrang lang lapu-an si kethelo. Ladak kedo arat atum kasiksak lapen kedo athai ave, kethak athai ave, kecholongle pen chenglo. Ladak penang kesung chetonglo. Laso angbong penang an along along sitame kerap kechohanglo, sitame apor pacheton thekthe ajok kerap kechohang adim along pusitame nangkerapji atum pusitame non amat ke thangnat ta nelitum ladak arat pen mane akerap ta longlelang. Lasi ladak kedo arat pusitame dak chukim chorang tanglo, kedo kethak thir tanglo pulote nelitum ta rongban si chehoklo. Lapen ladak Thai Kroilangso Ram Hanse arong abangke lake Hojai district pen Karbi Anglong district a-border lo dak ke. Ladak ke isi a-border along si nelitum non dolo. Lasi laso border along adung kedo isi, Don phli kep, don pho kep bak pum do adon ta. Ladak abangke nelitum aroi ta tibok hari dalo. Amatsi ladak nelitum don pho kep, don throkkep arat ke ladak nelitum duk thiplo, daksi duk lunglo. Amatsi laso alang kethe pen abangke nelitum ta kedo kethak kesung kachechak un-elo, lasi kerap ta kenangpo nelitum aphan, ladak arat atum aphan. Lasi kethe keding atum pusitame Thai Kroilangso Ram Hanse arong, Nagaon district pen Karbi Anglong border, lapen kachekoinot ke lapu Halodhiati si nelitum, laso adung si nelitum dolo. Lasi kadokave ta nanglitum dak arat aphan nangcherap nangchetudun te ansose dak kedo arat nelitum neli ning samji. Kardom. Thai Kroilangso kesungdet, lang kethe ahut kesungdet arat atum aphan aning keme pen relief asang panongsi nangkerap nangkepajir abangphu Bidya Sing Terang aphan alangliphan choro riti-un-e, alangli APHLC Nomati along pen Central Committee Secretary lo, alangliphan non ason kesung kephodet ahut lason rat aphan nangkelang thek nangkerap thek alangliphan ta suri suri akechoro pajirlo Thai Kroilangso arat ahin pen. Lasi ansose alangli pusitame mephun me-et pen nelitum Thai Kroilangso arat pen sitame alangliphan ahirjume pajir-iklo. Kardom.